Cic gornel, Price! Dros ben pawb! Y mewn i'r gol! Yn syth i mewn i'r gol! Gan Ffion Price, y prif sgoriwr tymor yma, wedi taro eto. Oedd hi'n dipyn o groesiad. Does bosib bydd Llansawel ychydig yn siomedig, ond nath ei lanio yn y gornel uchaf. Wel, mae'n i dda, mae'n i'n beryglus. Evans yn taro'r bar yn syml yn y diwedd. Does na ddim cam sefyll, mae'n 2-0. Mackenzie Olden a'r peniad reit ar linell y gôl. Mae'n 2-0. Oedd yn arbediad dda iawn gan Young yn y lle gyntaf, ond ti angen wedyn i amddiffynwyr chi ymateb i'r bêl bod yn barod rhag ofn, ac o'n nhw ddim. Dan Sawel yn mentro. Ar y gosam wedi dod, fwy na lai. Un pen y cae i'r llall, Walkley drwodd, ond mae yna le i Walkley! Heibio'r gol geidwad, heibio'r postyn yn anffodus. Y ffordd mae wedi mynd o ran y troed i fyna, fi'n credu oedd hi'n trio codi'r bêl dros Chamberlain yn y gôl. Price yn mynd am y gol i Gaerdydd. Y gol geidwad yn gwneud digon, ond oedd Courtney Young yn edrych yn nerfus braidd. Dych chi'n beio i gyda Ffion Price yn ergydio? Na. Ond edrych ar y chwaraewyr yn dilyn mewn, maen nhw'n gwybod beth i, i ddisgwyl. Ond beth sy'n digwydd fan hyn? Os yna broblemau fan hyn, pwyso ma nhw. Llansawel. A di mynd mewn, oedd hi bron mynd mewn i'r gôl. Shannon Evans a'r gwaith amddiffynnol. Llansawel mor benderfynol. Crofts yr eilydd ma. Oedd yn ei chanol hi. Brooke Llewellyn yn gyson tymor yma. Ilan Sawel yn dda eto. Mae'r eilydd yno eto. Col geidwad allan. Jade Crofts.